ta lai. Caan tlaitu cu keimah ka si lai i a van ṭum thluahmah i hika ah cohlang rel timi ah khan leng dawt chin par timi kha a si thiam lo caah nungak dimdim nih khan a van chawng te lai. Cun tuni kha mino hlaremh a um lai lo i cha school kan fale tuni khan hlaremhnak kha van kan neih piak te lai. Cun hika zapi ca thlacam zapi timi ah khan Zapi tla zapi ca thlacam ah khan hika kan chat pastor nih khan thlacam kha zapi thlacam kha van kan hruai te lai ti kha van chim ta ka duh. Ka vial kha si ko lai. A dang kha cu anmah ning te nan si dih ko. Asiahcun tuni kan pum hruaitu dingah Bible ca kaa thimmi ka van rel colh ko lai. Salm a ngan 34 a hme pakhat in pathum tiang ka van rel lai. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak a ingmi nih thei u law i lawm tuah u. Bawipa lianngannak cu chimṭi u sih law a min cu thangṭhatṭi u sih. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zapi caah tham thluachuahnak pek piak ko seh. Thla ka van cam lai. Zungzal a kan daw i a kan kilveng zungzaltu kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Zahan zan muinak chungin tuzing na sermi na ceu dawh zong dam le lawm tein na kan phakter lawng si loin na biakinn thiang ah Bawipa na fale minung hi vial nangmah thangṭhat dingin kan nunnak lam na kan hruai caah kaa lawm na min kan thangṭhat. Bawipa tuchun kan in thangṭhatnak ah na hla thiang kan sak lai dingmi siseh Bawipa na sinah thlaza kan cam lai dingmi siseh na bia thiang kan theih lai dingmi vialte hi Bawipa hika a rami kan caah a ṭha bik kan Bawipa nih nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Kan hramthok in kan dongh tiang na thiang thlarau ṭhawnnak in lam kan hruai kan umpi ko tiah na sinah lunglawm tein thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Asiahcun atu ah khan kan bulletin kha kan van remh dih cang ko, a sining te khan kan van chim dih cang ko i caan neimi kha nanmah le nan caan cio hmang ding in Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Dam hna maw? Tuzing ni ceu dawh a kan phaktertu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ruah lo pin keimah thawngthanh dingah ka van dir. I ka van dirnak a ruang FBC Khrihfabu kha tuni kha biakinn luhnak thlacamnak an tuah i kan Khrihfabu an rak kan sawm i kan chat chairman le kan vice chairman kha Khrihfabu aiawh an kal ruangah khan keimah ka rak dirnak si timi kha ka van chim ta duh. I tuzing kha zeipi thawngthanh ding kan nei lem lo lawmh bia chimtu kha tam deuh ka van chim lai timi kha ka van chim ṭhan. Pakhatnak ah lawmh bia chim kan duhmi a liamcia nithum ni khan kan pastor Al Bik Ceu le kan chat chairman kan Khrihfa upa chungin Eli pa Paul Run Cung kha CBCZA meeting ah an va kal i dam tein nizan kha zan 11 ah kan sin an rak phan i an cungah kan i lawm timi kha kan chim ṭhan ka duh. Khrihfabu caah CBCZA ram ca an retheihnak vialte kha Bawipa nih theihpiak ko hna seh timi kha ka van chim ṭhan. Pahnihnak ah nizan CBCMI Michigan Khrihfabu dihlak a hawikomhnak mino pumhnak Bethel Creek ah ngeih a si i kha zong ah khan kan mino tampi an kal kho caah khan kan i lawm. Hi bantuk a bu rianṭuannak ah hin zeitik hmanh ah absent lo tein kan mino nan i tel khawh peng caah khan kan i lawm i kan upat fawn hna timi kha ka van chim ṭhan. A kal khomi vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Cun a pathumnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu a liamcia kan rak thanh bantuk khan saya sang zong kha tu hi a van kir kho rua lo, ka van hmu lo, a rak kir kho rih lo. Camp tuah ding khan kan hnu ah khan ICBC Middle School Camp ti seh a kalnak kha Khrihfabu ngan ngaimi an si kha bantuk zongah khan kanmah pastor thengmang zong kha an van sawm ve caah khan kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Tluang tein atu tiang cu thawngpang kan thei lo, an dih khawh lai ti kan zumh caah khan kan i lawm tuk timi kha van chim ṭhan ka duh. A rak kirnak a lamthluan zongah khan Pathian nih umpi ko seh timi kha ka van chim ṭhan. Palinak ah thawngthanh ka van duh ṭhanmi cu atu a ra laimi niruk ni kha Pathian ni khi thawh ṭhan si cang lai. Niruk ni kha sathah ding si caah khan pa a simi paohpaoh kha niruk ni nazi 10 ah khan sathah ah chuah dih a si lai timi kha van chim ṭhan ka duh. Chungṭuannak le veinak kha cu kan nu le le building upa nih khan a kan tawlrel te lai timi kha van chim ka duh. Zapi rian a bawmh khawhmi kha cu sathah a si lai i chungṭuannak lei tu kha kan nu le le building upa an si te lai. Kha sathah i a kan hruaitu cu Pu Siang Hre Lian si te lai timi kha nan chim ṭhan ka duh. Anih kha a saṭik ngai le cite nan phulh lai zongah nan hal ta la timi kha thawng kan van thanh hna. Cun bulletin zongah kan rak ṭial cangmi Good Friday kha ning ani kan phan cang lai. Damte kan um ahcun kha caan kan in thiahmi hna kha bulletin ah khan kan rak ṭial dih ko. I rianṭuan liopi a si caah khan zaangfah tein caan kan in thiahmi hna kha cu rian awp khawh le vacation lak piak khawh zong kha rak kan zuam te timi kha kan van sawm hna. Cun tuzaan pum a dih bakin Khrihfa upa le Khrihfabu chungin ministry vialte leader paohpaoh kha meeting tonnak biaruahnak kan nei lai timi kha ka hmun in thawng kan rak thanh hna. Media siseh, worship siseh, chasakul tiang khan leader a simi paohpaoh kha meeting ah inntang ah meeting room ah kai dingin kan van sawm hna. Pasarihnak ah van thanh ṭhan ka duhmi tuni kha kan nule nih cabawm an rak phawt hna lai i zei bantuk cabawm a si cu ka thei lo. Na kan hmaizarh lei ah khan hika kan nule sinah khan put khawh le pek khawh kha zuam cio dingin kan rak sawm hna. Tuchun pumh dih khan cabawm an rak phawt ṭhan te hna lai timi kha kan van sawm hna. Cun nizan building upa hruainak in Khrihfabu chung rianṭuanmi building upa tlangrian an ṭuan ti thawng kan theih. Zei an ṭuan ti cu kan thei lo na khan anmah nih a herh an ti ruangah an ṭuan a si lai. An cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh fawn. Cun a lenglei in Bawi Ṭha Pu zong nih khan a kan bawmh timi kha thawng kan van theih i kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ṭhan ka duh. Khrihfabu ca retheihnak le caan an peknak vialte kan Bawipa tu nih theihpiak ko hna seh timi kha ka van chim ṭhan. I tuzing ka thawngthanh ding cu mah vial kha si ko. I tuchun biakinn thiang rak kai khomi caan ah kan hmanpiak khotu worship in siseh ra lai ding caan kan hmanmi vialte Bawipa Jesuh Khrih nih umpi ko hna seh timi kha ka van chim ṭhan. Lawmhnak tampi ka nei. seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak thleng in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Ti bantuk in Bawipa ni hna Bawipa ni zanlei zongah biachimnak caan ṭha ka hmuh ve caah tampi kai lawm. Le atu thla hi Lai thla cun vaute tiah kan kawh. Zeicah tiah cun atu thla hi lo duah thla, hmangsom thla, thlaici thlak thla a si. Le nihin ni chim ka duhmi cu Khrihfabu chungah silole kawhhran chungah mi pathum timi a si lai. Le Bible kai thimmi hi Lai Bible thiang kha si lo anih cu Hakha Bible thiang si Bible thar a si. Na okay, Da hi hoi cung tum lehmi si. Da kan zatein kan van rian hna mu. Sihmanhsehlaw kokek minung nih cun Pathian thlarau lei thil kha a co kho hna lo, zeitintiah cu hna cu a caah hruh thil a si. Cun a hngalh zong a hngal kho fawn hna lo, zeicaah tiah thlarau thil cu thlarau lei lawngin hngalh khawh an si. Sihmanhsehlaw thlarau mi tu nih cun cu thil vialte cu a thleidan thiam dih hna. Asinain mah tu cu ahohmanh nih an hngalthiam lo. Zeicaah tiah Bawipa cu cawnpiak awkah aho nih dah a thinlung cu a hngalh? Asinain kannih tu cu Khrih thinlung kha a ngeimi kan si. Cun u le nau hna, nannih sinah cun thlarau mi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw titsa mi Khrih ah bawhte a simi hna sin i bia ka chim bantuk lawngin ka chim khawh. Rawl hak si loin hnuk a rak in dinh hna, zeicaah tiah rawl hak nan ei kho rih lo i atu tiang zongah hin nan ei kho hlei rih lo. Cathiang thluachuah petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ne. Korin cakuat hi Paul nih a ṭialmi si le AD 55 hrawngah ca rak kuatmi hna a si. Ne. Paul nih ca kuatmi Khrihfabu lakah hin zohchunh awk a tlak lo cemmi thlarau laksawng kongah siseh, thlarau theitlai kongah siseh, a buai cemmi hi Korin Khrihfabu an si. Le a ruang pakhat cu phaisa tamnak le mirum tamnak, mifim tamnak i Khrihfa rak ṭanh, Khrihfa rak si ve a har ngainak caan zong a tampi. Le hi chungah hin Paul nih zei a ti ti ahcun Khrihfabu chungah hin minung pathum in Paul nih hin a kan ṭhen. A pakhatnak cu kokek kokek minung nan rak um a ti. Kokek cu Mirang in natural man tiah a ti. A pahnihnak cu thlarau mi, a pathumnak cu tisa mi. Kokek timi hi Lai holh a si le kokek a sullam ah ka chim kho nan um hnga ma? A si lo. Kokek timi cu Kawl holh cun tabawa timi si. Le kokek kokek minung ka chim hmasa cem lai. Thlarau mi tu le tisa mi tu hi cu ka duhmi paoh ka van chim te lai. Le kokek minung tu zei bantuk dah an si ti ahcun a piangthar ve bak lomi Khrih dawtnak a hngal ve lomi biatak zong a hngal ve lomi hi kokek minung an si. Le zeitik hmanh ah hin kokek minung nih Khrihfabu zong hi a buaiter bal lo. A fel zong an fel ngai. A caan ah cun tangka keng, keng, tangka kengtu hoi hna cun an ṭha ngaingai. Sawngkhoi fun bak in tangka an fun. Cucun Khrihfabu tampi nih hin kan hman cemmi hna cu kokek minung piangthar bak lomi an si ve. Le rawl thaw pek zongah an i lawm hlei lo, rawl thaw lo pek zongah an ngaih a chia hlei lo. Zeicah ti ahcun an nun lo caah a si, thlarau an nei lo. Na kokek minung cu titi zoh ahcun duh zong an nung ngai. Zeicah ti ahcun tisami piangthar a si ve komi tisami hi kan tlu lengmang, kan ril lengmang caah hin kokek minung nih an ti tawnmi cu Khrihfabu ah bia na theih tawn laimi cu na pianthar nang ka pianthar lo ka duh deuh a timi bia na theih tawn lai. Zeicah ti ahcun tisami hi piangthar ko nain thlarau duh ning a kal kho lomi kan tam tuk ruangah hi kokek minung pawl nih hin na pianthar nang ka pianthar lo ka duh deuh an tinak a ruang hi si. Le kokek minung hi pastor ṭihzah upat an thiam taktak fawn. Le ar a thimi khi amah lawng chia law cucun sawmruk zong chia hna law a ciap zong an ciap lai lo. Zei caah ti an thih caah a si le kokek minung hi a zai zong an zai bal lo. Zei rawl kan pek hna paoh zongah an ei an dolh. A pahnihnak cu tisami hi ka chim hmasa lai. Tisami cu zei bantuk dah an si ti ahcun a hrin ṭhan ve bak nain atu le tu a tluril lengmangmi, a tho ṭhan lengmangmi pawl hi tisami an si. Le Khrihfabu a buaiter cemtu, Khrihfabu min a chiatter cemtu hi tisami carnal man ti hi, hi bantuk minung pawl hi an si. Le meeting zongah a buai cemmi, cucun zei ruangah dah an buai ti ahcun sermon kong zongah hin an buai. A ruang cu an nung ve ṭung, rawl thawtnam an thei ve ṭung. Thlarau thlarau in an khat fawn ṭung lo. Mah cun meeting zongah an buai khun sermon kong zongah zei poah hin a buai cemmi hi tisami hi kan si. Na a caan hoi hna cun church chairman le pastor te nih hin zeidah an i sel ti ahcun kha bantuk tisami a um lo karlak te khual a tlawn karlak te hin meeting tuah hi an i sel tawn ti si. Zeicah ti ahcun meeting agenda an chuahmi hi remh lei si loin a dohkalh lei rumro a kalmi pawl hi tisami an si. Ne tuni ka chim dingmi hi tam tuk detail tuk rumro ka chim ahcun a sau tuk lai caah tawinak tein ka chim lai. Le kha vial kha tisami an si. Cucun a caan hoi hna cun tisami pawl hi mi zei bantuk dah an si tiah cun meeting zong a ral ṭha taktakmi pastor bia zong heh tiah el ngammi pawl hi tisami cu an si. Le Pathian nih hin atu ah hin kan kan nih Khrihfabu zong hi phu thum ah van kan ṭhen seh law ka lei hin thlarau mi ka hin tisami ka hin kokek mi tiah kan ṭhen seh law thlarau mi zong hi pelte si usih law hngalh lo a si. Hi kai tisami bang hna hi tam cem usih law hngalh lo a si. Cun kokek minung a piangthar bak lomi zong rak tampi usih law hngalh lo a si. Kan ruah lo ning leng in hin thil a cang kho men. Le atu cu thlarau mi thlarau mi cu kan hngalh cio bantukin thlarau bak in a khatmi zeiti ti zongah a thinhung ve lomi dawtnak rumro i mi a ti tawnmi thlarau mi an si. Le thlarau mi rian cu tisami pawl piangthar ve mi an tlukrilh tikah thawh domhtlaih hi thlarau mi rian a si. Ne micheu cu thlarau mi kan ruahmi kan ruahmi hna khi ṭhate zoh ahcun lungmawng deuh khan rak si tawn zeiti ti zong thinhang ve lomi kha thlarau mi ah kan ruah tawn hna nain kha bantuk kha thlarau mi an si lem lo. De thlarau mi a nun cu thlarau theitlai pakua a nun ah a lang hrim lai ti si. Nai ka van palh sual palh sual lo cu December sweet December kan rak don ah khan ko rua dak ti ka hin aho nih hi bia rak kan hal aw umang pui si rua dak ti thlarau theitlai hi aho nih dah tlai zei bantuk dah an si ti rak kan hal la kan chim tawn kan chim dih hna le thlarau theitlai cu minung nih minung nih a tlai tiin khan an chim dih le ṭhatein ruat taktak hna usih law thlarau theitlai hi minung nih tlai phung a si lo tlai khawh zong a si lo hai cu hai kung nih a tlai lai misur cu misur kung nih a tlai awk a si na thlarau thlarau theitlai zong hi thlarau nih a tlai ve hrim awk a si minung nih tlai nan tim an zeitik hmanh nan tlai kho lai lo ne thlarau theitlai hi Zei ruang dah thlarau thei tampi va tlai u a kan ti a ti duhmi a sullam cu kan nun ah hin thlarau a um kha thlarau nih thei a tlai lai kha tu kha leng ah a chuak dingmi kha si kan nih kanmah nih kan i timh ne kan tlai kho lai lo zeitik hmanh ah minung thei tlai a ti bak lo cu thlarau thei tlai a ti cu mu Cucun Khrihfabu i kan herh bikmi hi tangka nei mirum zong cu nan si men lai nain cunak kan herh deuhmi cu thlarau in a khatmi hi kan herh deuh cemmi a si. Khrihfabu a suttungpi hi thlarau minung pawl hi dawh an si cu. Cucun Khrihfabu nih an hlam cemmi a duh cemmi hi thlarau minung hi an si awk a si. Amah nih thla kan campiak lo ahcun kan meeting ah amah um lo ahcun kan kal kho lai lo ti hi hi bantuk minung hi Khrihfabu nih kan herh cemmi a si. Cuti lo i tisami bantuk i amah um lo kar amah um lo hi agenda kha van chuah zau ceih zau hna si ti ho nei si ve ṭung lo tin nei si lo i mi ṭihmi hna hi a za cang lo ma le khi ka a pathumnak te kha van ka piah piak la Hi zawn i Khrihfabu hi innchungkhar hei siseh law Lai nih hi minung pathum hna hi zeitindah kan kawh hnga tiah na rak i ruat lai timi te khan na rak zoh men lai le a pakhatnak cu mi kokek minung kha Lai nih zeitindah kan kawh hnga tiah nan ruah piang zong piang thar ve lomi hlan lio innchungkhar bantuk kan van ruah lai le rian a ṭuan cemmi a pum zong ai pe cemmi fel zong a fel cemmi a zai zong zai bal lomi khi Lai nih zeitindah kan kawh hnga? Van ka let tu cha. Ha? Lai nih hi mi a pum zong ai pe bakmi a fel zong fel bakmi pawl kokek minung timi hi innchungkhar hei usih law kei nih cun Khrihfabu sel tiah ka kawh hna lai. Sel an si. Ro co tik zongah a co ve lo dingmi a pum cu ai pe bak a fel zong a fel bak nain van i ro co lo dingmi hi bantuk minung pawl hi an si. A pahnihnak a pahnihnak ka van ti tikah a pathumnak i ka ṭial deuhmi titsami tu khi van chim hmasa usih law meh a duh ah a eimi a duh lo ah a chuihmi meh a duhmi a um ah rawl ek lak i ei a hmangmi mi zawn ruahnak zong a ngei ve lomi pawl khi innchungkhar ah mi zei kan ti hna dah? Hi pawl titsami hi innchungkhar ah cun kei nih cun fahniang tiah ka kawh hna. Le a pathumnak thlarau mi khi thlarau mi khi zei kan zei kan ti hna hnga innchungkhar ah mi zawn ruahnak zong a ngeimi kei cu ka khim lo zong a poi lo amah a khim ahcun amah ai lawmhnak ding a si ahcun ti zawn ruahnak a ngeimi pawl khi innchungkhar ah zei kan ti hna dah? Ha? Upa cem, upa bik tiah kan ka kawh lai kei nih cun. Le upa bik kong hi innchungkhar ah cun upa bik rak ruahnak le ngakchia bik ruahnak cu ai dang hrim lai. Nanmah nan theih ko lai le. Upa deuh hi cu an rak fim deuh hrim ko zei lei poah ah hin. Le kha vial kha van si chung seh law atu cu Bible ah kal ti lai lo. Siaherh bia te keimah ka lung ummi te chim ka duhmi cu hlan lio ah hin zeidah an rak neih ti ahcun atu kan kan biak min hi Baptist a si caah Baptist mi pawl nih zeidah an rak neih ti ahcun nu pawl hi pilpit cung an kai tikah hin nan sam i ṭem uh ti si ne nan sam nan i ṭem lo bu nan kai ahcun va a nei ciami a zungbun ai phoih a hlonh bantuk he khat ti si le kan nungak pawl zong kan nu le hna zong nan i dawh bak nan nan sam te khi van i ṭem u law zeitluk in dah nan i dawh chinchin lai mu ka cu nan duh cun ka ti te ko ruahnak zong ka ṭum in ka cheu te ko a poi lo keimah lungduh kha van chimmi si le pakhat a ummi cu tuzing ah khan ka pa Emily pa nih khan thawng ka pa Emily pa ngai cu ka pukip nih khan thawng A van chim le a van chim duh cu chim ka duhmi si a ti le a peh ti lo. Kha kha a tling maw din a rak tling bak lo. Chim a duh ahcun a peh nolh ding a si kha kong kha. Cu vial si tampi kai lawm. Ka cam lai. Hallelujah. Lianngan sunparnak he a khatmi zungzal nungmi ka bia ka pa na min thiang hlor si ko seh. Ka pa tu chun zan lei caan zongah Bawipa na fale Bawipa na kan dawt. Kan nunnak Bawipa a thi kho hngami a thi kho hngami kan nunnak a zaw kho hngami kan taksa damnak na kan pek nunnak na kan pek. Cu damnak kan hmuh le Bawipa nunnak kan hmuh lawng si loin tuchun zan lei caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho in Bawipa caan ṭha sunglawi a kan kan petu Bawipa na si caah na min thiang hlor si ko seh. Ka pa na cung kai lawm Bawipa tu zan zan lei caan zongah ka pa nangmah kan in thangṭhat lawng si loin Bawipa taksa nih a herhmi kan tuah kan ṭuan i Bawipa kan kawl hawnnak ah thluachuah na kan hrawmhmi Bawipa kan sian tawk te Bawipa na hmaika ah kan rak put ṭhan. Ka pa phaisa siseh Bawipa seuhra seukhat siseh damman siseh a petu Bawipa nunnak thinlung Bawipa na thluachuahnak hi a thar ah um ko seh. Ka pa hi peksanmi zong Bawipa Khrih ram caah ka pa nangmah nih Bawipa na kan hman piak i thluachuah na kan pek piak i thlarau tlautu Bawipa a tlaitu Bawipa can khawh nakhnga thluachuah kan pek piaktu Bawipa nang si ṭhan ko. Zanlei caan na kan nunnak phaisa vialte na kut sungah pi kan dawtu Jesuh min bosan thla ka cam Bawipa ka Pathian. Hi lei nun hi a fawi lo, Khrih hnu zultu si a har ko. Vanmi hmanh kal lonak lam cum vai lamput cu a kan fial. Kan pringprak lo ang hngalh ko, kan chambau zia zong ang hngalh ko. Zeiruang hen Bawipa hi lam ah na ka hruai ka theithiam lo. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlan i kei caah nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei caah a thar lengmang. tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha, na ṭha, Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning, aw na ṭha hringhran. Thangṭhatnak hna ka co i thangchiatnak ni ah ka zul ṭhan. Tuhmui i lawmhnak thaizing ah ngaihchiatnak an cang dih ṭhan. Zawtnak ni ah ka tlun caan, thazaang der in ka um caan. Zeiruang hen Bawipa hi tluk na ka tuarter, theihthiam a har. Na khuakhan ning a ka fiang kho lo nain, zumhnak in kar ka hlan i, kei ca ni din lam thar, lam ṭha bik na siam i, na vel, na vel, kei ca a thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha, na ṭha, Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning, aw na ṭha hringhran. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlan i kei ca nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel, na vel kei ca a thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha, na ṭha, Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning, aw na ṭha hringhran. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlan i kei ca nitin lam thar lam ṭha bik na siam i na vel, na vel kei ca a thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha, na ṭha, Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning, aw na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning, aw na ṭha hringhran. Ala thiang Bawipa in chuah pek seh. A dir khomi chawnghlang rel ding dir hna usih. Pathian nih a hmanmi ngaihchiatnak a phichuak cu zeidah a si? Sual i ngaihchih dingah zei in dah langhter a hau? Pathian nih Nineveh khuami kha ralring a pek hna hnuah an i ngaihchihnak kha zeitindah an langhter i a phichuak zeidah an hmuh? Pathian nih misual cu zeicahdah i ngaihchih seh ti a duh? Kan zapi tein ṭhu hna usih. Silo kan zapi tein thla kan cam lai. Si zapi thlacam nih ṭhawnnak a um, lungrualnak nih tampi ṭhawnnak a pek i minung pahnih pathum nan i pumhnak ah lai ah ka um. Nan lung nan i rual si ahcun nan ka halmi ka pa sinah kan halpiak hna lai i ti kha si kan Bawipa Jesuh nih kan zapi tein thla kan cam lai. Kan dir khomi kan dir lai thla kan cam lai. Le kan cam dingmi cu kan theih lengmang bantuk khan se Khrihfabu caah thla kan cam la ministry vialte rianṭuantu vialte caah thla kan campiak hna lai. Cun kan fale te CE siseh siasiamah te caah thla kan campiak hna lai. Cun Kawlram caah thla kan cam la. Cun kan missionary ca zong thla kan cam la. Kan missionary kha pakua an si le India i min cu a man si le a har tuk ding kha ka ruat le a rak har lem lo. Zungkhan ah tlawmpal voi hnih thum ka tuah le ka thiam ko. Le zeibah a rak hal lo le nan zah la. Atu ka print le lawipa ah nan i lak dih la khi ka khen ka man chia la nan inn ah nan i tar la thla nan rak cam piak peng ta la min te thlacam i a ṭhawng Bible ka zoh lengmang le thlacam cu piang te cam mi rak si fel te cam rak si huaha lo fian lo cam mi si lo Pathian chawnh cu fiang te rak si ka zoh le cuti fiang te kan cam la zei a har lo pai murder hei ti le basi hei ti le cucu an si ko Christian Sing Hakan Dip hei ti le Prince Michael hei ti le cu pawl an va si ko pakhat te cu ka van philh caah ka kan dip hei ti ka pawl kha van si la van zah kha van ol ko kha ka pawl kha an si le paruk kan thlah mi hna hi ka zong ah kan tar ko le an mui tete zong kha nan van phuh la le kha kha Buddha seh ti kha kan duh ca kan van tar mi si le a biapi tuk thlarau tlau an tlaihnak thawn Pathian ram an kauhnak in kan Khrihfabu zong tampi Pathian nih thluachuah kan pek lai. Rian a ṭuanmi lawng thluachuah hi co thluahmah si le thlarau fa tampi a neimi kan sinak ding thla kan cam lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak khat na seh. Bubu khai singbara zong an dam ho bat thawngpang a ṭha. Bubu khai tu hi a umnak hi a van har deuh. An, an, an thei kho lo. Anih kha ral tlawmpal umnak sila a zaam ṭhan le tikhan a um le bubu khai tu hi a umnak fiang ngai tein kan van theih lomi si le ka van kawlter ko khoi ka chiah hlah um timi he pehtlai siseh a dang paoh cu an dam ko timi te kha chim ka van duh le kan i lawm Khrihfabu ah dam tein a dam lomi kan um cu ka van theih lo i an um sual si le tete khan na van chim la le kan van cam la kan zapi tein thla kan cam la ka van chim mi i Khrihfabu Pathian nih a dirh hnawh chan a dammi Khrihfabu nawl a ngaimi rian a ṭuanmi Khrihfabu kan sinak lai pakhat le pakhat zong siseh Bawipa duh ding kar hla kho chin tu kan sinak lai thla kan cam lai cucu mission vialte kan zapi te a dir khomi kan dir lai donghnak tu cem keimah nih tu donghnak ka tuah te lai kan zapi tein Pathian ṭihzahnak he thla cam dah usih pawngkam zoh a hau lo Bawipa chawnh a si bata i bat a thlarau in an pekmi Thiang Thlarau ṭhawnnak in cam a si thlacam ve chung in rami rak si biathiam rak si lo biathiam a si lo caah chung Thiang Thlarau sawm in cam rak si pa cu thlarau si caah si thlarau fa lawnglawng nih thlarau pa cu pehtlaih khawh rak si Kan Pa cu chawn hna usih. Kan zapi tein thla cam hna usih. Hallelujah Bawipa na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa nangmah lo in cun zeihmanh i kan si kho lo caah si. Na sinah hla cam lo cu Bawipa kan tuah khawhmi zong a um lo. Kan zeizong vialte nangmah na si Bawipa, na min thangṭha ko seh. Kan sual kan palhnak tam tuk na na kan dawtnak hi a lian deuh caah a si. Bawipa kan ngaithiam ko tiah thla kan cam. O Bawipa, nangmah lawnglawng kan zeizong na si caah atu zong kan i tuah khawhmi um lo bantukin Bawipa na kan cawnpiak i keimah lo cu zeihmanh na tuah khawh lo na ti bantukin atu zong na sinah kan au. Hi Khrihfabu zong a dirtu nangmah na si, na pum a si. Hi Khrihfabu dawl a ngaimi kan siter. O na dawl ngaimi ai dawmi, na rianṭuanmi nawl peknak a ngaimi kan siter law. O Bawipa, hi na kan thlahpiakmi missionary pakua zong India lei i paruk hna zong thla kan cam. Thiang Thlarau ṭhawnnak in khat hna selaw cuticun Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak in khat i Thlarau Bawipa zultu a ser khomi an sinak lai ṭhawnnak in khat ko hna seh thla kan campiak. Na ram he kau chin ko seh, an umnak hmun ah ram a kauhtertu si hna seh. Hallelujah. Satan pennak he hrawk chin ko seh tiah thla kan cam. O Kawlram i ummi dai mu khaising mana zong maw nge zong thla kan cam piak. Thiang Thlarau in ṭhawng hna seh. Amnung dah khua dah Bawipa zultu tampi a sertu an si hna. Satan pennak a hrawkmi an si i na pennak kautertu an si nak thla kan cam. Bawipa na min thangṭha ko seh. Hallelujah. O Bawipa Thlarau ṭhawnnak lo cu zeihmanh in si lo caah si. Thla kan cammi Khrihfabu in thlarau pa tampi hringmi kan siter. O na rian kaupi ṭuan chin lengmang tu kan siter. Na nawl ngaimi kan si noel pekmi thla ka cam. Kan i lawm dawtnak in a ṭhangmi remnak in ṭhangmi na muisam in ṭhangmi Khrihfabu kan siter. O pakhat le pakhat ngaihthiamnak le na nawl ngaimi Bawipa na duhnak tuahmi kan siter lam kan hruai ko tiah thla kan cam. Oh, hallelujah, Bawipa, kan i lawm tuk ringhran. Kan fale te zong na min in thluachuah kan pek. Oh, Bawipa, nangmah an ṭihmi fale chuak chin hna selaw. Cathiammi mifim mi na rian ṭuantu ṭha zong chuak hna seh. Kan fale te chung in thla kan cam kan in hal ko. Panrua chuak ko hna seh. Sia mah te zong thlarau khat hna seh. Nangmah nih Bawipa lam hruai hna law umpi ko hna tiah thla kan cam. O Thiang Thlarau ṭhawnnak in khat hna seh. Kan fa ka sia sia mah te zong Bawipa Thiang Thlarau o na fimnak na thil ti khawhnak ṭhawnnak in van hum ko hna tiah thla kan cam. O kan i lawm tuk hringhran. Ministry vialte zong thla kan cam rianṭuantu zong Thlarau in Bawipa ṭhawnnak in a khatmi kan siter. Thlarau theitlai tlaimi kan siter chin lengmang law tiah thla kan cam. Thiang Thlarau kan mawh ko. Na fimnak ai hrawmmi kan sinak lai minung rian ṭuan selaw Pathian rian ka ṭuan ti khal in zumhtlak in a ṭuanmi kan sinak lai lam kan hruai law kan cawnpiak ko Thiang Thlarau. O Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Bawipa na duh ding kan ṭuan khawhnak lai ministry vialte hruaitu zong Solomon na pekmi fimnak van pe hna hram ko. Na biatak ah ralṭhami si ko hna seh. Bawipa thla kan cam. Kan i lawm Bawipa minung sinak in ṭuan khawh si lo Thiang Thlarau ṭhawnnak in si ko seh. Bawipa minung sinak cu mual a pho. Cu si cah Bawipa nangmah kan van i rap ko. O Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh ko. Bawipa lam kan hruai ko. A pal kho lomi Thiang Thlarau pa duh ding kal khomi nak cu Thiang Thlarau lam hruainak lawng si. Bawipa minung sinak in zoh dawhmi si hlah selaw hi Khrihfabu hi nangmah an lawmhtertu siseh, nangmah nih na zoh tik zongah na lawmhmi Khrihfabu si selaw na bai ceutertu si ko seh. Minung tisa le duhnak i kalmi si loin Thiang Thlarau lamhruainak in a kalmi kan siter. Kan i pal sualmi um si kan ngaithiam, na duh lo ding kan um sual le kan chim sualmi vialte ka pa kan ngaithiam tiah thla ka cam. Bawipa na nawl ngaimi na duhnak hi zei le si tiah rian a ṭuanmi le a kalmi kan sinak lai lam kan hruai ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk Bawipa hi bantukin na kan kilven i lam kan hruai nihin tiang zongah thi lo dang cung siseh kan i lawm tuk ee. Zawtfahnak ṭihnung ral le phunphun zawt a kan kilven kan i lawm tuk na min thangṭhat ko seh. A dam lomi an um si le hika mun thla kan campiak hna na min in damnak hmu ko hna seh. Aw nihin zongah Bawipa rami vialte zong Hallelujah. Bawipa nangmah nih damtertu na sinak Bawipa van i phuang ṭhan ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk sunparnak upatnak in na ta si ko seh. Kan i lawm nihin zongah siseh Jerusalem ah Bawipa sunparnak he voikhat te na lut dih a si bantukin misual mi caah na ra sal bantukin na ra rianṭuantu bantukin na van ra i nihin cu Bawipa A donghnak cem a thiangmi zarh bantukin siseh Bawipa bantuk a simi Jerusalem ah na van luh ni a si bantukin Bawipa kan van i lawm tuk. Nangmah Pa nawlngaihnak ka ngai i sal bantuk a rami Jesuh Khrih cungah kan van i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Sunparnak pannak hi nangmah nih co dih, lianngannak hi co dih ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk hi bantuk in nihin zongah Bawipa kan i pum kho kan van i lawm tuk. Na sin zongah hi bantuk in thla kan cam khawh caah kan van i lawm. Ni zat bia minung i kan lung kan i rual thla kan cam mi zong a tak in a kan theih na theih piak i min bu kut tawk zong si lai ti kan zumh i kan van i lawm tuk. Hi bia vialte na kut tiah kan chan. Na Fapa Jesuh Khrih min in thla an cam pah Pathian. Amen. Kan ṭhu lai. Tuni kha mino nih caan hmang loin cha school tuni caan kan van hman lai. Zangfah tein senior pawl kha ka hem mungin kai piak law. Tuni kan tuah dingmi cu mah hi a si: Jesuh Jerusalem ah a luhnak kong. Matthai a ngan 21, a hme 1 in 11 tiang. Jerusalem khua kan hei nai cang. Olive Tlang i a ummi Bethphage khua kan phan i Jesuh nih a zultu pahnih kha hmaiah a hei thlon hna i, Nan hmai khua ah khan rak kal u law pakhat ah hrangmi nan hmuh lai i cu laa sinah cun a fate kha a um lai. Cun nan puah i hna lai i ka sinah nan ratpi hna lai. Mi nih zeimaw tiin an in ti hna ahcun, kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai i an in lakter ko hna lai. Hi thil hi profet nih Zion fanu cu va chim u law, na siangpahrang cu nangmah lei ah a rel lio. Amah cu mi nunnem a si i, lal cu a hun i cit, lal no a hun i cit, va dih u, tiah a timi tlundernak caah kan an si. Cucaah a zultu kha hmaiah cun an rak kal i Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah. Laa le a fate kha an ratpi hna i puan kha an danh hna i Jesuh cu aa cit. Mi tampi nih an puan cu lam ah khan an phah hna i cheu nih thingte kha an sam hna i lam ah cun an phah ve hna. A hmai i a kalmi hna le a hnu in a zulmi hna cu an bu ning piin an au i, David Fapa cu thangṭhat ko u! Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh! Pathian cu thangṭhat ko u, tiah an ti. Jerusalem khua chungah an va luh tikah a khuapi inn ah a tuah i, Hi pa hi ahodah a si? tiah mi nih khan an rak hal hna i. Hi pa hi Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si, tiah mibupi nih khan an leh hna. Mah tuanbia kan hmuhmi cu Jesuh cu Jerusalem ah la in sunparnak he a lut. Mah nih siangpahrang a sinak a langhter. Jesuh cu mipi nih Hosanna ti au in an don. Hosanna cu kan khamhnak a si. Mah vialte hi profet Zekhariah nih a chimchungmi tlinternak a si. Sakul kan fale nan tuahsernak a dawh tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak an pek ko hna seh. Kan hramthawk in tu tiang caan a kan hmangpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ṭhan ka duh. Thawngthanh ding pakhat te ka van nei ka van then ta lawlaw lai. Tuzan kha mino hruainak in hika hmun ah han khawmhnak kan nei ṭhan lai. A caan kha nazi paruk ah a si lai. Aa manhmi paoh kha pel lo tein chuah khawh cio zuam hna seh ti kha thawng ka van thanh hna. A si ahcun atu cu kan caan dang caah lim ko cang i thawngṭha chimtu kan pastor le Thiang Thlarau kan zapi kut bek buin van sawm hna usih. Jesuh Khrih sin in a rami hnangamnak daihnak nan cungah um ko seh. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah cu ka biak awk a si. Amah cu a ka khamhtu a si. Amah cu a kan damtertu a si. Amah cu kan innchungkhar a kan lawmhtertu a si. Rianṭuan khawhnak a ka petu a si. Amah cu ka zeizong vialte a si. Amah lawnglawng ka zeizong vialte si. Thangṭhat awk cu amah lawnglawng a si. Biak awk timi cu amah lawnglawng a si ti a khalin Pathian biak awk ah rami fanu fapa nan cungah a lete thluachuahnak um ko seh. Pathian biak na pep si ahcun na pep chin lengmang ahcun na nunnak hi nai lawm chin lengmang lai. Biakinn rat zong ka chim lam bantukin tisa nih huam lo. Tisa nih huam lo. Inn i um i TV zoh i ṭhahuar i to kha nuam deuh. Cucu tisa nih a duh. Sinain pum nih a duh nain thlarau nih cun Pathian a ṭam. A hal lo bang thlarau cu chung i ummi Thiang Thlarau kan comi nih khan thlarau pa kha a hlam ka pa ti ti. Galati ngan paruk a hme pali ah ka pa ti auh khawhnak cu fapa thlarau khan pek ta ti. Cucaah ti na hal ti lo ahcun pa na chawnh duh ti lo i chung i halmi um lo ahcun a romi na si lai. A romi si tiah thla tu dai chimmi bika i chimmi thlarau theitlai um ti lo. A lang ti lo tiah a romi na si lai. I peh ṭung i tlai lo si. Misur ruang zong ai peh ko dah na tlai lo um ṭhiamṭhiam. Ni zong Jesuh Khrist i peh paoh hi tlai si lo. Kan tlai lo kho thlarau cu bantuk in nihin zong ah Pathian kan thangṭhatnak thuk chin le karhlang chin lengmang tu biatak a pemmi a chungah lut chin lengmang tu Khrihfa kan si ahcun a nuammi ai lawmmi Khrihfabu kan si ko lai. Na lawi tik zong nai lawm lai. A chung na um he na um har la lo. Pathian bia a tlakmi kha chimmi zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in na ei khawh lai. An bawmh lai, lawmhnak na hmu lai. Lawi tik zongah la la zai um lo. Tisa minung timi chim lengmang mi kha zai nun ah a kal peng. Thlarau minung cu si ti lo. Cucu a si caah a chungah thukpi a lut chin lengmang tu Khrihfabu kan si chin lengmang ding Bawipa nih a kan duhmi cu si. Ni zongah cucu chim ṭhan ka van timh. Kai lawm. Na baṭhi ah ka van chim la nan thlacam piaknak thawngin lunglawmhnak nan sinah chim ka van duh. Farm Baptist Chan zong Mission Conference kan tuah le Delhi in ka thok i zan in thong ka chim chun ah cawnpiak sen i thi zan he thong ka chim si le thla nan ka cam piak mi cungah kai lawm tuk kan bochan tuk na le ca zong ka van ṭial ṭhan nak si. Nanmah na cam lo cu zeihmanh si lo hi ka theih tung i a dang siseh ka nu siseh keimah ka nu zong siseh rawl rak ulh u ka ti le Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cu zeihmanh si lo ma chim zong hi zeihmanh si lo ti ka hngalh tuk caah Khrihfabu zong kan bochan hna i thlacam ding ka ṭial bantuk na ka campiak kai lawm tuk. Ka va tuahnak zong Thiang Thlarau nih a ka umpi. Voikhat man an tuah bal lomi conference a si. Voikhatnak si le mission conference cu Khrihfabu nih ahohmanh tuahmi an um bal lo. Mission department lawng nih kan tuahmi si. Anmah nih an thok i Pathian nih thluachuah pek tampi hlawhtlinnak anmah zong an co i an i lawm tuk zei paoh i tampi ṭhanchonak lawmhnak an co mission he pehtlai zong siseh kan hlawh Bawipa thawng in a si nanmah thlacamnak an si caah ka van i lawm tuk timi te kha nan sinah chim ka van duhmi cu si. Fa va si le thlam lo umnak cu a si ka va hmuh hna ka leng hna ka len kho tok ka leng hna te khan ka va um ve le lung cu a leng ngai ngai tete khan rian a ṭuan cio le ai bu cangmi zong nan um lai tete khan mah i cawlcangh si le ka van hal hna khin an i lawm ngai hna a nuam ngai an ti dih le a nuam lo ti phung cu si lo le an hei um cang cah khan a nuam an ti dih ko le ka ca a ṭha tuk keimah man um ka duh kei ti dah le an i lawm tuk asinain ka lung chung in um ka duh lo ka si lai chim ko ding lo mi ti kha hi tluk i ramlak dah um dah cu zeitin ve ti phung cu si lo caah mi cheu cu khi khi dok kan thiam lo le na huam lo zongah khin ti duh hlah an ti mi fim de a ṭha tuk ko nan um mi te he ai dawh ko ti na ti la ti si mi inn zong khe an cawk mi zongah khin nan ha tlak lo mi a um zongah na uar lo zongah va lu i ah nan inn cawk cu ka uar lo tuk hi ka zawn hi ka zawn ti thluahmah cu mi cheu cu ti si a phung si lo ti si khi na uar lo mi si zongah ai ka zawn te ai rem ngai ko nan inn hi ṭha hi ka uar hi na ti lai ti si minung khi ti khin a um ti si lai tutan ka va kalnak zong si ṭhiamṭhiam si lung a leng tuk a ṭah bekmi lamang nih cun ṭah thluahmah nak ding ding um ti ding khin a um le lungleng va a awn la ka ka si le ar nan zoh la a rim na dam la tikhan kha tui lo mam na um la tikhan na um la le zeitik hmanh ah kan na thiang la lo zarpani na van i put hmanh ah ai philh dawp pah deuh cu ar rim in nan ra la ka phun ka si le ar kha zua ve le tikhan si le cu si caah Lung a leng tuk e, na thai tho tuk lai ci u, ka lai tim mi dah nan um sual ah de bam kal ti hlah u, a um bak in um cang u ti kha chim ka van duh hna. Nan fale te ca zongah i kan um ko u. Ṭha cem mi cu hika si ko. Ka te um, Khrihfabu te ṭha tein um, Pathian ṭih, a rian ṭuan, dindak kawl, mi he rem dah kawl, mi dang ca thachuah phurtu si, Khrihfabu ah inn chungah cucu si ko nun he. Zei kha si lo. Cu tluk in nuam mi um lo. Cu si caah kal hrim dah kal ti la lo. Ahohmanh kan siang ti hna lo. Kal ding nan i tim ahcun ka bia le ka ka he a celh in nan celh te la lo. Cu si caah kal nan i tim la lo. Thluachuah nemam cu fak tuk in bia ka chim la le ṭih a nung te la kal hrim nan kal ti la lo. A dang cu i tim lo. A sia hrim kan siang ti dah lo timi kha chim ka van duh. Ka te nuam cem ko. Ka te ah nan i nuam lo zong nuam ko u, um ko u. Kumi pa hna ai ti phutphai in a um an ti le tu he ka van chim le tu he a lungdong thluahmah cang le ai tim ṭhan la lo tu he kal hna ti phutphai in kai tim ti si ve. Anih ngai he kal sala a ning ṭih pang tuk le a mui tuk si ko. Keimah lawng ka van kal le ramlak ah ka ṭial lam ai phah lo si ko a sir ma khu lui ma ka ko le mei zong ceu um lo cu mu. Ubi pa cu chun hmanh ah i ka lu ngam lo caw. Biakinn chungah hin voikhat ki ka kal la khin keimah lawng ka um le dawh ka chuak la ka ti la chuak rih la ti cu. Cu tluk in a ṭih cu zeidak ṭih hnga. A nih le bang cu kal sala rian a ṭuan kho la lo. Zei ti hmanh a ngah la lo. A lau peng la le a lau peng la le. Ar he an um la le a lau peng la le mah lawng kal ngam la lo. Guitar he kal peng la. Guitar i tum pah la cu pawl ka si. Le kal ne ma be tim la. Ka kha ka van in chim ta ra cucu te da be ṭhi he ka van chim duh mi cu si. Sade se kai lawm de nihin kan theih bantuk in nihin cu Palm Sunday si caah Palm Sunday he pehtlai in thawngṭha zong chim ka van i tim i cucu nihin chun kan i ruah ding mi sila Palm Sunday si bantuk kan fale te nih zong a van kan piah piak le kan van i lawm tuk kha kha hmelchunhnak langhternak an van kan tuah ta le ka van i lawm tuk ni chun zong Palm Sunday pehtlai siseh kan van rel la thawngṭha bia kan i ruah ding mi si lai si ne selaw cu vial cu ka van komi si selaw ka van cei tuk le nizan 11 ah ka van phan le motor in chuni tlak chuni tlak meeting tuah sela pakua zan 12 tiang tuah sela a celh celh ding selo atu ka hei cei ding he abak cu se ngakchia hmanh nih an celh la lo ti phun ko a cei bak ka cei tuk le Hakha sile sia zakian ni ti chan nan vai i ua ve mirang holh ka thiam ti upa na mirang hak thiam han ni do nu po holh cu ti cho khi khi ka ruah tikah kan i chuak to khua ka ruah hen cu phun kha se se de selo di hi da kan van i ruah ding mi Palm Sunday si bantukin Luka a kan hlei kua kha kan rel lai i Jerusalem ah sunparnak in a lut timi kha a van si lai. Luka dal hlei kua kha ka lak la. Luk kha ka van duh deuh caah ka van lak mi si. Matthai 21 zong a um dai in ka van hi te ka van i lak deuh lai i a ruang cu Matthai, Mark, Luke le John nih hin Matthai, Mark, Luke an ṭual mi ah hin an i lo tawn mi kha um lo le Matthai nih cun ai thawh i la te kha a pi he an um la le nan va phuh lai ti ca i ka ahcun la hohmanh nih Luke nih cun cin bal lomi te an bia he a chel caan ah khan an i khat. Matthai cu amah nih a zul ve i kan Bawipa Jesuh Khrist kum thum chung pinlei kum thum le cheu tiang a zulh i a van ṭial. Mark cu Peter chimmi ṭial dawh si kan sile Mark nih a van ṭial le Luke cu Mary a nu sinah a kal ṭha tein bia an i hal i a hei ṭialmi si. An ṭialmi zo ai lomi an si lo caah tlawmpal te kha an van i lo lomi kha um caah hika zawn te ka van duhnak cu si. Si de selaw kan van rel lai i Jesuh nih hi bianabia a chim dih in a hmai ah cun Jerusalem khua lei ah khan an kal. Olive tlang in Bethphage le Bethany khua kha a phanh deng tikah a zultu pahnih kha hmai ah a hei thlah hna i, "Nan bai khua ah khin rak kal u law nan va luh pah ah khin cin bal rih lomi lafa nan phuh lai. Cucu a hri va phoih u law hika ah hin ratpi u. Pakhatkhat nih zeicahdah mah khakha a hri nan phoih an in ti hna ahcun, Bawipa nih a herh tiah va ti ko u, tiah a ti hna. An va kal i Jesuh nih a chimh hna ning te cun zeizong vialte kha an va hmuh. Lafate cu an phoih lio ah khan a ngeitu hna nih khan zeicahdah nan phoih tiah an ti hna. Annih nih Bawipa nih a herh, Bawipa nih a herh tiah an leh hna i lafate cu Jesuh sinah khan an kalpi. Cun la cungah khan an puan an danh i Jesuh cu an citter. An kalnak ah khan lam ah puan kha an phah. Jerusalem khua an hei daih i lam cu Olive tlang in chuk i a va zuannak ah khan a zultu mibu nganpi nih cun an hmuhmi thil lianngan vialte ruangah khan Pathian cu an lawmh i aw fak piin an thangṭhat. Bawipa min i a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Vancung ah daihnak um selaw Pathian cu sunparnak pe pek si ko seh tiah an au. Cucu Luk nih a ṭialmi ka van relmi a si. Nihin Palm Sunday si bantukin sisehlaw hi zawn hi lak ka van duhmi he pehtlai siseh a dotdot in chim khawh ka van i tim la le. Kan Bawipa Jesuh Khrist vawlei ah kum 30 le kum thum a ummi kan Bawipa Jesuh Khrist a si. Jesuh Khrist cu kum 12 tiang kan theih i kan Baibal nih a kan cawnpiakmi ah kum 12 tiang a ummi kum 18 a tlau i 30 ah chuak ṭhanmi Jesuh a si. A tuanbia a tlau, 18 chung a tlau. Cu si caah khakha zeidah a tuah ti ahcun khoika hmanh a um a kalmi a kal lo, chaw zong a let lo, kum 18 chung a pa timi Joseph kha a thih caah amah cu fa upa si caah a chungkhar a zoh i a pa nih a chimhmi cu letama a si. Judah phung ah cun an pa i a thiammi paoh kha a fapa nih a thiam awk a si ti le a pa nih a chimh lai ti si. Ngatlai si ahcun a fapa cu ngatlaih ding a pa nih ṭha tein a chimh lai i ngatlai rian a ṭuan lai i a paw ai cawm lai ti si. Letama a pa si ahcun letama a ṭuan lai ti khi si. Cucu Judah phung ah ummi si. Pa le te nih a thiammi paohpaoh kha a fapa kha pawcawm kennak ah a chimh khawh lai ti khi si. Cu bantukin Jesuh zong cu phung tang ah cun hrin a si i a tinak si. Jesuh nih nawlbia kha zeirel lo in a um lo i hi vawlei a rat zongah nawlbia tang ah khan hrin a si tinak i nawlbia hi a zul peng ve mi a si. Cu bantukin Jesuh zong cu hrin a si. Cuticun kum 12 chung a van um hnuah kum 18 a pa thih hnu ah cun a pa aiawh ah a nau le te zohtu ah a si. A unau he hin an dihlak te panga si dawh si. An van cu Baibal i ṭial ding ahcun. Cucu a rian lianpi si bantukin kan Bawipa Jesuh nih a innchung kha a zoh i cuticun letama rian a ṭuan. An rak ṭuannak he pehtlai siseh Nazareth khua ka va kal i kan Bawipa Jesuh hlan lio i a hmanmi pawl Joseph te nih an rak hmanmi Jesuh i hmanmi thilri pawl zong kha an letama hriamnam pawl kha ka va hmuh ve. Cucu kan Bawipa Jesuh nih a rak hman vemi cu si. Cuticun rian a ṭuan. Pas pacang sinak ai cu a pa bantukin innchungkhur khar kha zohkhenhtu bantuk khan a um i a dirhmun si caah a innchungkhar kha ṭha tein a zoh hnu ah cu kum 30 ah cun Pathian pennak thawngṭha chim ding in ai thawhnak cu si. Pathian zong nih ai timhmi hi a kan cawnpiakmi cu innchungkhur khar khi ṭha tein zohkhenh ta hnu ah rianṭuan ding hi a rak kan timh vemi a rak si. Pa le te zong cu ṭhiamṭhiam a si. Innchungkhar ṭha tein zohkhenh khawh khi a biapimi si. Kan Bawipa Jesuh zong ol tein ai timmi si loin a pa rian a chawn bantuk an innchungkhar kha ṭha tein zoh ai a zohtu hna i a tlamtling cang anmah tein an um kho cang a van ti hnu ah vancung pennak Pathian a pa nih a fialmi rian ṭuan dingin ai thawhnak cu si. Cuticun kum thum le cheu Pathian rian cu a pa nih fialmi ṭuan awkah a ra. Kum thum le cheu lawng kan Bawipa Jesuh hi vancung pennak thawngṭha a chim i cuticun nihin ah cun sunparnak cu kan timi Palm Sunday kan timi Jerusalem ah cun a lut i Hosanna tiah an au. Bawipa min in a rami cu thangṭhat si ko seh. Cucu an aumi cu si. Hosanna ti a sullam cu zeidah a si ti ah save us, kan khamh tuah ti ka si. Kan khamh tuah ti ka si. Israel mi nih khamhtu kha an duh. Zeicah khamhmi khamh kan hau ti si. Pennak chungah um an duh Israel mi nih kan Bawipa Jesuh hi a ra la le Messiah hi khamhtu a si caah a kan khamh te lai i Jerusalem ah Jesuh i Messiah timi pa hi a ṭhu la le hi vawlei hi pennak in kan uk lai timi kha Israel mi nih an cuanh pengmi a si caah kan Bawipa Jesuh zong kha cu ṭhiamṭhiam Messiah timi kha an cuanhmi cu si. Uknak a kan pek lai political hi vawlei i uknak bantukin Jerusalem ah khin Messiah khamtu timi cu a ṭhu te lai i kanmah Israel mi nih hi vawlei pumpi hi kan uk te lai timi kha Israel mi nih an i ruahmi cu a rak si. Sihmanhsehlaw an i ruah bantukin si loin kan Pathian Jesuh nih ai tinhmi cu political hi vawlei lei uknak in si loin thlarau lei uknak cunglei a rami vancung pennak uknak tu in a ratnak kha a si. Cuti caah an i kaih ti lo. Israel mi nih an i ruah ning bantukin kan Bawipa Jesuh kha a ra ti lo i a niam cem in kan Bawipa Jesuh cu a ra. Ni zong ah a kan cawnpiakmi cu kan Bawipa Jesuh ai citmi zong la nih a kan hmuhsakmi cu tangdornak a si. Saṭil lai lai hi ai tongdor i a nawl a ngaimi hruainak paoh le kalnak paoh zongah chimh a ol cemmi saṭil hi la ti si. Cuticah kan Bawipa Jesuh nih a hmanmi zong hi tangdornak a neimi nawl a ngaimi la hi a hmanmi cu si. Kan Bawipa Jesuh a ratnak zong hi war horse rangtum ṭhaṭha raltuknak in ai citmi citmi in kan Bawipa Jesuh hi a ra lo. A thimmi zong la ṭhiamṭhiam a si. Cucu tangdornak a si. Amah hrimhrim i tangdornak in a rami a si. Philippi a ngan pahnih ah amah cu Pathian bantuk a si nain Pathian cu awk ah ai tim lo i sal bantukin a ra tinak a si. Cucaah Israel mi nih cun an i timhmi cu pa khamtu Messiah hi a ra te lai i ni nikhat cu i pennak kha kan pek te lai. Jerusalem ah an i mah cu a ṭhu lai i amah he cun kan uk te lai hi vawlei hi timi an i timhmi cu si. Kan Bawipa Jesuh cu an i ruah ding in si lo caah nihin tiang Israel mi nih Bawi Jesuh cu Messiah khamhtu ah an pom lonak a ruang cu a si. Nang le kei nih cu kan pom. Nihin tiang thla an cam. Vampang ah thla an cam, Jerusalem vampang ah hau thla an cam peng. Messiah khamhtu van ṭum tiah nihin tiang zongah Israel mi thla an cam. Kei zong ka va kal ve, vampang ah thla an cam le ti nan kun dih i thla an cam Israel ram ah cun. Cuka hmun zongah cun Jerusalem ka kulhnak chungah cun cucu Israel mi nih Messiah khamhtu timi kha an khah ding cu si. An ruah ning le Pathian i ruah ning kha ai khat ti lo. Kan Bawipa Jesuh cu a diam cem tangdor khan a ra. Hi vawlei cung uknak bantuk in a ra lo. Tangdor cem in a ra i vancung pennak tlunnak dingah kauhter awkah a ra. Cucu kan Bawipa Jesuh a ratnak cu si. Hika kan hmuh bantuk kan Bawipa Jesuh kum thum le cheu rian a ṭuannak chungah zeidah a tuah? Kan Bawipa Jesuh nih hmasat cem rian a ṭuanmi zeidah a si, zeidah a tuahmi a si? Kan Bawipa Jesuh nih a chim hmasat cemmi cu vancung pennak a si. Ni 40 rawl a ulh ta. Ni 40 rawl a ulh hnu ah thlarau nih a hruai i Bethai ngan pali ah a hruai i theset ramcar ah thlarau nih a hruai i tukforhnak phunli na in. Tukforhnak a in dih hnu in ni 40 hnu ah a man ṭum le vancung pennak chim awkah zultu ser awkah ni 40 kan Pathian Jesuh cu Jesuh Fapa cu a Pa sinah thlacam i zultu ser awkah thla va cam. A fawinak in Jesuh Khrih a kal dawh chan tak cu vancung pennak kauhter le zultu ser awkah a Pa sinah thla cammi si. Thla cam dawh chan cu. Cucu a cam. Ka Pa, a va hal zultu, a van ṭum i zultu, cuticun pasa cem Peter, Andrew, John, James a kawh hna. Ka zul u a ti hna. Kan Bawipa Jesuh cu hi vawlei cungah a ra, hmasa cem vancung pennak a chim. Cu thil khuaruahhar a tuah, mizaw a damter hna. Cucu khuachia a ṭhawl, mizeng mi an dam, mithi a thawhter, Lazaru a thawhter, nuhmei nu fanu a thawhter, mithi pathum a thawhtertu Pathian a si. Thil khuaruahhar a tuah. Kanaan puai mi ṭhutnak ah ti cu misur zu ah cantertu a si. Minung thong nga nga pahnih le changreu panga in rawl a pe khotu cu kan Bawipa Jesuh a si. Cucu nihin ah Pathian Jesuh Fapa, Pathian Fapa nih a tuahmi a nun chungah a si. Amah bantuk in a tuah khomi hi vawlei ah ahohmanh an um bal lo. Ti cungah a kalmi cu kan Bawipa Jesuh lawng a si. Minung thong nga rawl pek khawh cu nga pahnih le changreu in kan Bawipa Jesuh Khrih lawng an si. Ti cu mitsur zu ahohmanh nih canter khawh si lo. A thaw man ah thaw cemmi, ahohmanh nih tuah khawh lomi kum sarih chung uammi nakin a thaw deuhmi a ser khotu cu kan Bawipa Jesuh a si. Ahohmanh nih thawhter kho lomi thihnak a thimi a thawhtertu cu kan Bawipa a si. Tho ti. Mi nute ai thimi zong ka dai hngilh. Van tho a titu Pathian a si. Lazaruh zong nili chungah a thawhtertu cu kan Pathian a si. Ka chim duhmi cu kan Pathian a rianṭuannak kum thum le cheu chungah zeidah a tuah ti kha nihin ah kan biakmi kan zummi Pathian i zeidah a si ti kha nihin ah tampi theihter ka van duh. Cucu a thil tuahmi a si. Aho nih dah an doh? Dohtu tampi a nei. Kan Bawipa Jesuh hi vawlei rep ah hin nuam te ngai le siangpahrang bantuk a ra lo, sal bantuk in a ra. Vancung pennak cu a chim dotu tampi a nei. Aho nih dah an doh? An ya thlai tu he an um pei. Vancung pennak thawngṭha chim paoh ngia thlai a nei pei. Aho nih dah an ngia? Biaknak minung nih an kawl. Den zongah biaknak minung si tu te ṭihnung cemmi si. Pathian minung si lo ahcun biaknak minung si ṭihnung cemmi si. Khrihfabu zongah biaknak mi religious man i ṭihnung cemmi si. Pathian hrin ṭhan ṭung lo i biaknak minung si khawh rak si. I pek khawh rak si. I pumh khawh rak si. Cheura cheukat fel khawh si. Farasi zong mi fel cem an si. Kan Bawipa Jesuh nih zei a ti Matthai 23 ah nan nih cu nan fel ding khuaruahhar nan si puṭi dan le hamhuai tiang zong in cheura cheukhat a pemi nan si. Ni hnih nar khat ah ni hnih rawl a ul khomi an si. Nawlbia he a zul bak in ka zul lai timi an si. Paul zong cu ṭhiamṭhiam in ai cer hro i Farasi si lio zongah a ṭialmi zongah zei a ti? Nawlbia zulhnak ah cun ai uah bak ding cu keimah i ka si te. Ka zul kho bak ka ti Paul hi a bak lawlaw. Nawlbia zaruk le 13 a um. Cu tluk in an i uangmi Farasi an si. Cucu nih cun kan Bawipa Jesuh kum thum le cheu a nun chung Pathian thawngṭha chim lio ah hin a dohmi cu anmah an si. Biaknak bu a lian cem an si. Farasi zong ah piangthar le thar lo an um cu chan, cu chan lio ah cun. A lian cemmi bu an si le thong ruk hrawng an um i Farasi hi thong thum hi Jesuh zumh dawh an si tiah historian Joseph nih a ṭialmi cu ka hmuhmi cu si. Cucu nihin ah kan Bawipa dirhmun a si. Kan Bawipa thattu zong hi taza cuaitu zong hi tlangbawi le Farasi an si. Kan Bawipa Jesuh hi taza phun thum in an cawi. Caesar cu buicuang cu Caesar pe u. A chimmi bia ṭhek pe hlah u tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh taza an cuaimi a si. A pahnihnak keimah cu siangpahrang ka si ti ai ti. Phun thum in taza an cuaimi a si. Cu a cuaimi dah cu phungbia cawnpiaktu le Farasi mi nih kan Bawipa Jesuh cu taza an cuai Herod hmai ah cu taza cu an cuai. Kan Bawipa Jesuh hi a intuar. Vancung pennak a chim lio ah aho mirum le milian ngan nih an sawm lo. Misual zeihmanh nih an rel lomi khua chung inn ah a tlung i rawl a ei. Misifak hna sinah khua a sa. Mi nih zei rel lomi innchungkhar ah a kal. Misifak sinah ngakṭah inn ah rawl a ei. Mari le Lazaruh te inn ah a tlung le lengmi kan Bawipa Jesuh Khrist a si. Milian misang a si lo. Khua i fi a nungmi an inn phai ah an kalter duh lomi Zakia inn ah rawl a ei. Hlawhhlang sinah khua a sa. Farasi mi nih an hmuh. Ani ngai tawn hi a hawikom i misual lawngte an si ti. Kan Bawipa Jesuh hi misual hawikom a sinak cu a rak si. A kan hmuhsakmi cu nangmah le keimah misual khamh awkah ratnak kha kan hmuhsak. Miding mi fel lai timi Farasi sinah um kho lo. Ni zong kan nunnak zongah ka fel ka hal ti dai ti chung paoh cu minung hawi ah um a har tuk. Ai ralkap pei ka tla mi tling lo keimah zong mi chan bau ka si ti i hngalhnak he mi vialte karlak ah um khawhnak a rak si. Cucu nihin ah nunnak kan Bawipa Jesuh a rak si. Cucu kan Bawipa Jesuh a sinak a si. Vailam ah an thahmi a si. Thawngṭha a chim paoh ai palh ding an i dia pei. Taza cuai ding in an kawl pei. Cucu biaknak minung an rak si. Cucu kan Bawipa Jesuh kum thum le cheu a si. Harnak lawng te a si. Mi fapa cu ihnak hmanh nei lo. Cangkhia le vate cu bu an nei. Mi fapa cu ihnak a nei lo. Kan Bawipa Jesuh hi ihnak nei lo. Lam i a vakmi a si. Meng thong 25 a ke in a kal. A kan cawnpiak ahcun Jesuh hi meng thong 25 a ke in a kal an ti. A kan cawnpiak tinṭan ka va kai ah khan. Kal dawh si an ti. Ki lo tein a nun chung hi motorka nei lo, cycle nei lo, la ai cit lo. Thong 25 ke na kal. Zeitluk in la a har. Zei ruangah phe hi tluk in a tuar. A tuan nu retheihnak sivaknak lawng te ai lak. Kei cu siangpahrang bawi bantuk in um dingah ka ra lo i mi rian ṭuan dingah ka ra ti. Mi rian lawng rian a ṭuan piak. Bawi bantuk in a um bal lo. Todan ah ṭhu lo. Sal bantuk in a um. A zultu ke a ṭawl. Sal sinak ai lak. Kum thum le cheu chung cucu kan Bawipa Jesuh a sinak a si. Cu tikah cun Pathian nih a tinhmi a fapa cungah a tinhmi a thih lai zarh ah nihin hi Palm Sunday ah a thiang cem Holy Week ti si nihin hi a thiang zarh ti si a thian cemnak a donghnak zarh ti si Palm Sunday ti Jerusalem ah a pa nih a timhpiakmi a til lai kha a theih i nihin ni a luhnak cu si. Cu a luhnak ah cun ke in a kal lo. Voi dang ah cun ke a kal nain nihin cu la ai phannak cu si. Ka chim bantukin la cu tangdornak kha kan hmuhsakmi si. Nawlngeihnak tangdornak a nemmi nun kha kan cawnpiakmi si. Cucu lai thim. Rangtum ṭha ai cit lo. Mirum nih an neihmi rangleng ai hlan lo. Anih cu la te kha ai citmi a si. Hika hmun ah cucu kan Bawipa Jesuh Khrist sunparnak voikhat te a thih lai ah a laknak cu nihin ni a si. Hosana ti, Hosana ti cu kan kham tuah ti ka si. Kham an duh tuk. Luat hi an duh tuk. Liberation. Minung nih in khamh hi kan duh tuk. Zalon hi kan duh tuk. An nih i duhmi zalonnak cu political zalonnak liberation a si. Jesuh nih a pek dingmi zalonnak cu minung pumsa zalonnak democracy si loin vancung pennak zalonnak pek awkah a ra khan philh. Cucu an i palhmi a si. Cucu nihin ah Palm Sunday kan timi cu si. Hika a bak nan mai khua ah khin rak kal u law nan va phanh tikah khin cit bal lomi lafa nan hmuh lai. Hika hi ka van uarnak cu si. Matthai nih cun lapi i lafa an um la lafa te kha ti la pahnih in a chim a pi fa hi cu cit bal lomi te ka van uar khun. Kan Bawipa Jesuh nih a phanmi zong hi cit bal lo a phan ti hi ka uar khun. Minung nih cit tuk cangmi le cit khawhmi si loin ahohmanh nih cit khawh lomi hrem rih lomi ai citmi kha ka van uar tuk. Pathian caah hin hrem khawh lomi, ahohmanh nih chakmer khawh lomi kan Bawipa Jesuh nih cun ai tha lo. Ai cite Jerusalem khua a luhpi. Kan Bawipa Jesuh nih a ṭih lo. Nawl a ngai, cit bal lo ti cu kan Bawipa Jesuh nih a van cit tikah cu la te nih a ka cittu aho dah a si ti a hngalh i lunglawm te Jerusalem ah a luhpi. Den zongah hrem khawh lomi, kan nunnak ah chim khawh lomi kan nunnak ah ahohmanh nih tuah khawh lomi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih la bantukin a kan cit ahcun chak a kan ber ve ahcun Pathian caah hin sunpartertu kan si ve kho. Cucu Bawipa thawng lawng te na rak si. Nida na chim khawh lomi, cit awk ṭha lomi, hrem khawh lomi fanu fapa zong kan Bawipa Jesuh nih ai cit a si ahcun Pathian sunpartertu an si kho ve. Kan Bawipa ca a harmi um lo. A cittu pa kha fiang te na hngalh. Cu la nih cun a Bawipa sunparnak co ding ah ai thawk. Hi chet ai sual lo. Ni zong nan theih ko. Kawlram ah kan um, Laitlang kan um zongah rang hrem a hau. Rang hrem ca ol bak lo. Ka hrem ve la rang kan nei lai. Lahva kha chet ka hrem ve. Ka rak tha thawh ding ti awk ṭha lo. Cucaah ka khup ma pe he a ti ti awk ṭha lo. Ka khup tang he zoh u law nan ṭih la. Cutluk ka pe tam. Ta ka rak dong tuk la rang ka hrem tuk. A celh celh ding salo tiva bak ah rang kha ka sem le sumsang tali ah khan a ol bak lo rang hrem kha. Rak hrem ve mi ka rak si le. Cu hnu lawnglawng ah a cit khawh a rak si. Nidah kan Bawipa Jesuh cu hrem a hau lo. Hrem lomi kha ul te nai cit khawh. Zei caah la cu ai tangdormi a rak si. A nemmi a si. Meekness a nemmi la a si. Cucu kan Bawipa Jesuh nih a hmanmi cu si. Cucu a hri va phoih u law khika ah khin ratpi u. Pakhat kan nih zeicahdah mah kha kha a hri nan phoih an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u a ti. An va kal ciammam le kan Bawipa Jesuh nih ei chimh hna le nan va hmuh te la khualuh lai ah la fate a ti. A van ti le an va hmuh taktak zultu nih cun an hei phoih le aho nih dah nawl in dah nan phoih an hei ti ko hna hika cun Bawipa nih a herh tiah va ti u ti. Nan bawi cu aho dah a si ti an hal lo. Inn neitu ka uar tukmi cu si. La neitu nih cun a la si tikah ka la ai ti le mipi nih a zultu nih an van phoih tikah kan Bawipa nih a herh an van ti le Jesuh a chim dingin an chim i a neitu pa nih a kha la neitu nih aho dah nan bawi a si ti a hal lo Bible a um lo khi ka uar tuk. Nidah hin neitu taktak khi Pathian a sinak a danghnak kha kan hmuhsakmi si. La a sertu cu Bawipa a si, thil vialte amah ta an si dih. Hi a neitu pa zong nih mihal ding a nei lo. Ahodah nan bawi a si ti lo. Lunglawm tein a pek hna. Den zongah kan deihmi kan chawva Pathian sunparnak nih Bawipa nih a herh a kan timi a pemi caah cun Pathian sunparnak lawngte rak zun rak si. I hrin peng si lo. Phai hlah u. Ahodah nan si kan siang lo an ti lo. Bawipa caah cun an siang. Kalpi ko seh a rak kir ṭhan te lai timi hlan phuahnak cu si. A sak cu ol ngai i ni chun zongah ho lak a van sakter la ka ti nain ka ka philh na si. Kalpi ko seh a rak kir ṭhan te la timi ka sak ah cun kai ṭi tuk la ka hap lo. Ol te sak ding rak si lo. Ka van zoh ciammam le mah hla zong hi ka nunnak ah hin chim ngam ding hmanh ka si ṭung lo ka ti. Hla cu kan sa nain kan tui nain nunnak ah um lo. Kalpi ko seh a rak kir ṭhan te lai. A zei ngaingai kan sianmi um ṭung lo. Keimah zong ka van i sek tawn. Kan siang ngaingai lo. Pathian nih hin a kan halmi hi a hme te si bal lo. Kan duh lomi a kan hal bal lo. Kan uarmi le kan tlaihchanmi paohpaoh Pathian nih a kan halmi a rak si. Cu a pe khomi ca lawngah a rak kir ṭhan te ding a si. Abraham zong a halmi cu a fapa ngeihchun Isak biakam fa bak a halmi si. Isabel a hal lo. Isabel siseh pek ol te nain biakam fa Rachel le ngahmi fapa Isak a hal. A duh cemmi a dawt cemmi a hal. A pektu ah thluachuah vialte thisen ram miphun pi na si lai tinak cu si. Den zongah kan nunnak zongah Pathian nih a kan herhmi hi kan pek dingmi hi ul te santlaihnak ah kan chiah lo i man ah kan chiah lomi pek khi a rak ol tuk i Pathian nih cucu a kan halmi si lo. Nihin zongah a biapi ah kan chiahmi kan pek siang lomi a petu hna nun lawngah a rak kir dingmi a sinak kan cawnpiakmi si. Nihin zongah nang le kei zong hi Bawipa nih a kan pekmi chawva kan thilri hna hi Pathian nih a kan hal ve sunparnak ding caah kan pe siang ve maw kan pe zat in a kir te lai. Fate a pemi caah fate si ve. Lianpi a pemi caah lianpi si ve. Na sunsak tukmi sunglawi tuk in a chiahmi thil kha Pathian na pek bantukin Bawipa nih kha ding tein a tai a pemi Pathian a rak si khi ka rak hal. Tinsi ummi minung caah tinsi te a bangmi Pathian a rak si. Cucu nihin ah kan pemh ṭhan ding ka duhmi cu si. A neitu nih cun ahodah nan bawi a si a ti lo. Bawi cu Pathian lawng a rak si a hngalh. Ahohmanh bawi an um lo. Jesuh lawnglawng hi bawi a si. Kan Bawipa nih a herh an ti bia an hal lo. Ni zong kan nunnak zongah a kan halmi hi amah ta a si. Hi pa i khacer la neitu pa i a ta si lo ti ai hngalh. Pathian ta a si ti ai hngalh. Ni zong ka u le ka nau hna kan neihmi chawva vialte kan ta rak si lo. Pathian ta rak si dih ti hi hngalhter kan duh ṭhan hna. Kan ta bantuk in um hlah u inn zong hi kai palh tawn ka hel zong ah ka van pem deuh te inn lo kai chawh zong ah hin hallelujah ka phang tuk. Bawipa hi dah ka um khawh ka ti. Ka neihmi mawṭaw zong ah hin ka rak pem lo dan ka pem tuk cang le ka ta si lo ka theih tuk. Na ta bantuk in bawng lai ci awk. Na ta bantuk in nan i um hlah u. Ni dah thluachuah hi tampi Pathian nih pek a kan duh. Nun he kan cawnpiak, kan nun kan chimh mi dah si. Maw Bawipa ta lawng te rak si uah ding a rak um lo. Na thiamnak le na dirhmun zong hi uah hlah. Pathian ta a si dih. Nikhat ah na ṭum kho. Kan neihchuah zong tlau kho dihmi a rak si. Uah ding a rak um lo. Jesuh ta lawng te rak si. Bawipa na ta ka hmanmi a si. Nangmah ta si ko seh ti law cucu a dam khuaruah rin thluachuah na co chin lengmang te la. Bawipa nih a ṭuan ahcun zeihmanh hi a har lo ee. A pemmi caah hin vulei hi teinak he rak si dih. Ne zong Bawipa ta si dih kha a khal i a la hi keimah ta si ho nih dah an phoihter dah nan bawi cu van chim aw min ti a hal lo. Mi cheu nih cun hal fawi te mi biafang a rak si. Nawl a ngai. La fate cu an phoih lio ah khan a ngeitu hna nih khan zeicahdah nan phoih tiah an ti hna. An dih nih Bawipa nih a herh tiah an leh hna i la fate cu Jesuh sinah khan an kalpi. Cu la fa cungah cun an puan an danh i Jesuh cu an citter. A kalnak ah khan lam ah puan kha an phah. La cu kan Bawipa Jesuh nih ai cit ceng i tangdor tein sal bantukin a kal. Siangpahrang bantukin kan Bawipa Jesuh a kal lo. Kan Bawipa Jesuh a kalnak lam ah puan an phah piak. Puan le tum kha an phah biak piakmi a si. Dena an puan daihmi an phah piakmi cu kan Bawipa Jesuh Khrist a kalnak ding lam ah a si. Puan sunglawi an i eihmi an phahmi a si cu puan cu. An i eih cuahmah liomi siseh, puan sunglawi an deihmi an phah piakmi si. Ni zong kan Bawipa Jesuh sunparnak a co khawhnak dingah cun Pathian nih a kan pekmi a sunglawi kan tuahmi lam phahnak ah rak phah ve khi rak si. Kan dih te, kan siang ve maw? Pathian sunparnak a co khawhnak dingah kan puan hi sunglawimi kan phah piak ve ngam maw? Jesuh caah pennak caah hin cucu nihin ah ruah awk a si. Tumthah ni cheu nih an phah. Tumthah an phah piak. Cucu kan Bawipa Jesuh kalnak ding caah Hosana an ti kan khamh tuah an ti. Ni zong Pathian sunparnak a conak he amah lawng in sunpar co a duh lo. Pathian nih ai tinhmi cu a fale te he sunpar i co a duhmi Pathian a rak si. Nangmah le keimah he rian ṭuanṭi, amah he kalṭi peng a duhmi a rak si. La fate cu kan Bawipa Jesuh nih ai cit tikah la te cu sunparnak a co. Puan cu an phahpiak tikah puan cungah a kal, tumthah cungah a kalmi Pathian i sunparnak cu a co. Nizaan Pathian zong vancung pennak thawngṭha chimnak le a pennak kauhnak dingah thawngṭha chimtu Pathian ram caah lam an kalnak ah an kalnak ah a rak phahpiaktu si ve kan neih chiah te a rak biapimi a kan cawnpiakmi cu si. Nang zong Pathian pennak sunparnak ding caah kan ti khawh tawk kanmah i kan i daihmi a phah kho bemi kan si khawh tawk in a rak biapimi si. Pathian sunparnak ah ai hrawmmi si hi Pathian nih a kan duh. Amah lawng a duh lo. Pathian nih amah lawng sunpar a duh lo. A fale te zumtu dah he phunkhat te sunpar co a duh. Vancung zong cu ṭhiamṭhiam amah lawng um a duh lo. A fale te he umṭi i a sunparnak hrawm dingah vancung ah kawh kan sinak zong si. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi cu si. Bawipa nih a herh. A kan herh. Amah lawng rianṭuan a duh lo. Amah lawng sunpar a duh lo. Thinlung diamnak le tangdornak he ai cit khomi si a kan duh. Kan nunnak kan ai cit i sunparnak phuh hi a duh. Pathian nih cit duhmi si hi a rak biapimi si. Amah cu va phoih u law kai cit lai timi si hi a biapimi kan nunnak ka rak si. La cu tampi an um ko Jerusalem ah cun cu la vialte tampi an um ah ai thimmi cu pakhat lawng rak si. Dena zei paoh si lo Pathian nih ai thimmi ah Pathian nih cin ding ah ready tein a rak um i a rak hakmi nunnak ah hin Pathian nih hin cit a kan duh i sunparnak co a duhnak cu si. Ni zong cucu a kan cawnpiakmi a si. Pathian sunparnak tertu kan si. Hosana a kan khamh cang Hosana. Kan khamh tuah save us now. Hosana cu save us now atu kan khamh tuah ti si. Nang le kei cu a kan khamh cangmi kan si. Zumtu cu khamhmi kan si. Vancung pennak a chungah lutmi kan si. Siangpahrang fa kan si. Hi vawlei pennak chungah amah he kum thong khat uk ding kan si. Zungzal kum thong khat uk hnu ah vancung ah amah he zungzal in kan uk te lai. Cucu nangmah le keimah kan sinak cu si. Nina cucu nina Palm kan timi Sunday cu si kan Bawipa. Bawipa sunpartertu ah sisehlaw nang le kei zong Pathian nih cit khawhmi Pathian caah sunparnak caah a phahmi thil thuam ṭha sunglawimi an phah bantuk le tukawng in kan Bawipa Jesuh kalnak ding caah sunparnak a co khawhnak ding caah nang le kei zong kan deihmi in Bawipa caah hmang ve hna usih. Cucu nihin ah san a tlaimi Palm Sunday a si. Thluachuah bu chin lengmang tu Khrihfabu thinlung taksa si dah si. Kan tangka bawm zongah tampi dai chin tu Pathian ram a ṭuan kho chin tu CBCGR si dah usih. Cucu nihin ah Pathian nih siter a kan duhmi cu si. Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Bawipa nih kan zate cungah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuchun thawngṭha kan theihmi a ṭha tuk hringhran kan zapi caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Khrihfabu hna pumpak cio thlacamnak in i bawm cio hna usih law a ra lai dingmi kan Bawipa Jesuh a thawhṭhan ni sunglawi zong chungkhar tlamtling tein siseh Khrihfabu dam tein tlamtling tein a phak khomi kan si khawhnak lai thlacamnak in i bawm hna usih ti kha van chim ta ka duh. Asiahcun a donghnak a donghnak lei kan van phan ko i kan donghnak ah Khrihfa hlabu 124 kha hruaitu nih a van kan hruai lai i kan donghnak ah kan pastor thluachuah peknak kan caan kan donghter te lai. Tampi lunglawmhnak ka nei. Kan zapi dir hna seh. 124 ka si lai. Emmanuel, Pathian i kan dawtnak mah nunnak tiang man zuah loin Pa nawlngeihnak kha ngai i siang tein a pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrist a vel a ṭhatnak Thiang Thlarau umpi lamhruainak cawnpiaknak biatak chung a luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah cu lawnglawng hi a ka khamtu a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si ti a hal in biak awk ah a rami fanu fapa cungah atu le zungzal le zungzal tiang pun camcin ko seh. Amen. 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 天。